Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem Selase saq julu, pelungguh tiang sampun bebicara asal usul sembahyang saq lime waktu. Ade saq tepeng pedas saq inget, nggih, mangkin teperdalem, malik teperjelas eleq malem saq mangkin niki. Bahwa waktu saq lime mulai langan Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuh nike, ie beasal langan huruf Alhamdu. Sengaq keluar huruf Alhamdu nike adalah lime. Alif, lam, ha, mim, dal. Nah, bu alif nike ie asal waktu Zohor. Ie kembe bu Zohor nike empat rakaat, sengaq sembahyang Zohor nike ie yaq tekedu bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh tetiang due kueng atau kentok, dait saq sampun ican pelungguh tetiang niki due penyerminan atau penenteng. Intin sembahyang nike adalah ie yaq tekedu syukur saq paling sempurne ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh tetiang bedoe tekentok, pelungguh tetiang bedoe penenteng. Laguq araq sopoq saq jari ican pelungguh tetiang tao dedengah. Araq sopoq saq jari ican pelungguh tetiang tao nyerioqan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie lah yaq syukuri melalui sembahyang Zohor saq empat rakaat nike. Termasuk kentok kance penenteng niki pun ndeq napaq pelungguh tetiang pinaq, nggih. Semate-mate niki pun adalah rahmat Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh tetiang penenteng. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptaan pelungguh tetiang niki kentok. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang tao dengah melalui kentok. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang tao nyerioqan melalui penenteng niki. Nah, bu ie care pelungguh tetiang yaq syukuri. Bagi pelungguh tetiang saq males, saq abot, yaq gaweq sembahyang Zohor, nah nike maknen pelungguh tetiang ndeq tapaq bersyukur ojok Allah Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang due kentok, dait saq ican pelungguh tetiang due penenteng. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tetiang tao dedengah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tetiang tao nyerioqan. Ie maknen sembahyang Zohor niki, nggih. Silaq lamun masih merase bedoe kentok, bu yakin tani ndeq napaq ite piaqan diriq tekentok niki, kan? Nah, kemudian lamun masih merase bedoe penenteng, bu yakin ndeq napaq ite piaqan diriq penenteng niki. Lebih lagi penyerioq dait pendengah yaq tetao pinaq. Bu yakin tentang selapuq nike Allah Ta'ala doang jari ciptaan, nah, ndaq tebai yaq tinggalan saq teparan aran sembahyang Zohor. Sengaq ie care pelungguh tetiang yaq syukuri, nggih. Nah, niki saq pertame huruf alif saq araq eleq kalimah alhamdu. Kemudian saq kedue huruf lam. Ie asal usul sembahyang Asar nike. Ie kembe bu Asar nike empat rakaat, sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ciptaan pelungguh tetiang niki due nae, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ciptaan pelungguh tetiang niki due ime. Bu Allah Subhanahu wa Ta'ala ican nae pelungguh tetiang tao lampaq, ican ime pelungguh tetiang tao begawean. Maraq nike. Nah, jari bagi pelungguh tetiang saq percaye, saq yakin, saq nyadu bahwa Allah Ta'ala saq ican pelungguh tetiang due nae, dait Allah Ta'ala saq ican nae niki tao lampaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican pelungguh tetiang due ime, dait Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ican ime niki tao bedemakan, tao begawean, nah, entan tiaq buktian keyakinan nike adalah melalui sembahyang Asar saq empat rakaat. Jari sebalik nike, apabile pelungguh tetiang abot males ndeq kenjaq gaweq sembahyang Asar saq empat rakaat, artin pelungguh niki ndeq tapaq syukur. Pelungguh tetiang niki ndeq tapaq bersyukur ojok Allah Ta'ala, saq sampun ican pelungguh detiang due nae, dait saq sampun ican pelungguh detiang due ime. Nah, lamun tuah paham, lamun tuah taoq maraq niki, sampunan bae yaq abot, yaq males, nggih. Ndaq saq tejuluq siq tekican, setruk lan. Maraq nike, Bu, sampunan tebae yaq males, sampunan tebae yaq abot, nggih. Yaq syukuri nikmat due nae, dait nikmat saq tao lampaq, tekican nikmat due ime, dait tekican tao begawean melalui ime niki, isiq sembahyang asar saq empat rakaat, maraq nike. Saq ketelun huruf alhamdu nike adalah huruf ha. Ha nike ie asal usul waktu magrib saq telu rakaat. Ie kembe sembahyang magrib nike bun telu rakaat, sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ican pelungguh detiang niki due loang idung kance sekeq loang biwih. Nah, kemudian leq idung nike Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh detiang tao berembun, ican pelungguh detiang tao ngambu. Kemudian leq biwih niki Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh detiang tao tamaq segale macem makanan saq solah, saq halal. Kemudian melalui biwih niki Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh detiang tao ngeraos. Nah, becaran tiang bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh detiang tao berembuk melalui loang idung niki, tao ngeraos melalui biwih niki adalah sembahyang magrib saq telu rakaat. Bu, sampunan bae yaq males, yaq ebok, yaq ndeq kenjaq, saq gaweq sembahyang magrib saq telu rakaat, sengaq ie beleq laloq manpaat idung niki, ie beleq laloq manpaat biwih niki. Sengaq idung niki langan sugul tame embun, bu silaq berembe, seberembe yaq ambil kepeng lamun ndaq tekican sesak napas. Seberembe yaq ambil kepeng lamun ndaq tekican ndeq tao ngangeh, misal. Yaq ndeq bau tame makanan langan biwih niki. Bu silaq tesyukuri mangkin, nggih. Nikmat saq tekican due idung, nikmat saq tekican sekeq biwih niki, isiq sembahyang magrib saq telu rakaat. Nah, kemudian saq keempat, huruf alhamdu nike adalah mim. Huruf mim nike ie asal usul sembahyang ise saq empat rakaat. Ie kembe ise nike, sembahyang ise nike eboq empat rakaat, sengaq asal usul kejarian pelungguh detiang saq jari empat, saq jari manusie niki adalah empat anasir. Pertame, api. Kedue, angin. Ketelun, aiq. Keempat, tanaq. Nah, api nike ie kejarian daraq pelungguh detiang. Angin nike ie kejarian urat, selapuq urat saq araq leq awak pelungguh detiang niki, urat kodeq maupun urat beleq. Menurut ulama tasawuf, kelueq urat kodeq maupun urat beleq leq awak pelungguh detiang niki 6666. Boy leq masing-masing urat nike ie ngeleq daraq. Leq masing-masing daraq nike ie ngeleq hawe. Hawe nike ie senjate setan. Ie siq lelumpuhan keyakinan pelungguh detiang niki. Napi kenen hawe nike? Kemeleq-kemeleq ojok selain isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie jari senjate setan saq ngeleq melalui daraq pelungguh detiang niki eleq urat saq 6666 nike. Angkaq sebagian guru atau sebagian mursyid tarekat suruq murid nike amalan zikir la ilaha illallah 6666 sekali tokol. Nah, ie isiq lumpuhan senjate iblis nike, saq ngeleq eleq daraq niki, saq aran hawe nike, zikir la ilaha illallah 6666 maraq nike. Kemudian aiq nike eleq diriq, ie kejarian tolang. Ie sing tepiaq tolang saq araq eleq diriq pelungguh tiang niki. Nah, kemudian tanaq nike eleq diriq, ie kejarian isi atau daging saq araq eleq pelungguh tiang niki. Nah, jari saq sembahyang Isya empat rakaat nike, pelungguh tiang bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican pelungguh titiang niki daraq, saq sampun ican pelungguh titiang niki urat, tolang, dait isi, nggih. Kan selapuq niki bedoe isi, bedoe tetolang, bedoe urat, bedoe tedaraq. Laguq sai beng selapuq nike? Ndeq araq lain kan Allah Taala. Nah, berembe care piaq syukuri niki? Melalui sembahyang Isya saq empat rakaat. Ie care piaq syukuri niki, nggih. Daraq, urat, tolang kance isi niki. Nah, terus sekelime huruf alhamdu nike adalah huruf dal. Nah, dal nike ie asal usul sembahyang subuh saq due rakaat. Ie kembe pun subuh nike due rakaat, sengaq pelungguh titiang niki tekican siq Allah Taala due kemaluan. Kemaluan julu kance kemaluan mudi. Kemaluan julu ie langan temeneq atau buang air kecil leq paran bahasa Indonesia. Kemudian kemaluan mudi niki ie langan buang air besar, maraq nike. Nah, ie lah tesyukuri ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq saq ican pelungguh titiang niki kemaluan julu adalah Allah, saq ciptaan pelungguh titiang niki kemaluan mudi niki adalah Allah. Nah, ie lah yaq syukuri isiq sembahyang subuh saq due rakaat. Silaq teindang berembe idap, ande taq kentrek atau ande yaq pejeng, maraq nike. Ndaq neman yaq buntu julu. Engkah taq kentrek dait pejeng doang. Lah si nyakit tidap tekan maraq nike, bu mangkin lancar, taq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, bu berembe care tiang bersyukur ojok Allah Taala saq tekican kelancaran nike? Melalui sembahyang subuh saq due rakaat. Nah, jadi kesimpulan sembahyang nike adalah ie jalan, ie care pelungguh titiang yaq bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq base ulama, care tiang bersyukur saq paling sempurne ojok Allah Taala adalah telu care. Pertame adalah ma'rifatun bil jinan. Tenenaoq isiq ate bahwa selapuq nikmat-nikmat nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Taala. Maraq manik Allah Subhanahu wa Taala, "Qul kullun min indillah." Katakan, wahai Muhammad, segale-gale ie dateng, ie berasal langan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki harus nenaoq jelo ate niki. Harus yakin, harus percaye, harus nyedu ate niki bahwa segale-gale nike adalah ie dateng langan Allah Subhanahu wa Taala. Apapun bentuk nikmat nike, selapuq ie dateng langan Allah Taala. Dait mbe pun langan dateng nikmat nike. Yaq dateng langan semeton, langan semamet, langan seninet, langan anak, langan bait, langan kebon, langan bangket, langan usahe, langan bisnis. Hakikat nike selapuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, contoh maraq baruq kan araq bae semeton jari saq jauqan tiang rokoq maraq nike kan. Ndeq mungkin ie jauqan rokoq lamun ndeq araq angen ie bejauq kan maraq nike. Ndeq mungkin ie araq angen lamun ndeq araq nyawe. Ndeq mungkin ie araq nyawe lamun ndeq araq Allah Taala. Nah, ie ntan tindeng adeq saq nyedu, adeq saq jelap sadar bahwa secare hakikat selapuq nikmat nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Taala. Cume pelungguh tetiang niki ite tekedu isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie perlu syukur apabile tiang tekedu siq Allah Subhanahu wa Taala. Lebih-lebih tiang tekedu besedekah. Tebeng tangan siq Allah Taala mele besedekah kan, nah nike luar biase. Nah nike tande-tande entan tiang tekican bahagie, selamet eraq to akhirat. Lamun weleq mangkin mele tekican angen mele besedekah. Sengaq ape saq bedoe niki kan ndeq tao jauq mati kecuali saq wah sedekahan. Nah, bu tanden panjak saq tekangen siq Allah Taala, tanden panjak saq selamet eraq to akhirat, selalu tegerak ate angen mele besedekah. Aden lueq bae aden eraq to akhirat, maraq nike. Nah, ye entan tiaq padang isiq ate, nah, ye care bersyukur saq pertame, ma'rifatun bil jinan. Tenenaoq isiq ate, teyakin isiq ate bahwa selepuq-lepuq nike ye dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesampun pelungguh tetiang yakin ate pelungguh tetiang bahwa selepuq nikmat nike ye dateng langan Allah, kemudian saq kedue nike wa qaulun bil lisan. Tepuji Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng selepuq nikmat niki kedu lisan dengan ucapan alhamdulillah, maraq nike. Saq ketelun, wa af'alun bil arkan. Tekedu anggote awak niki gunean segale rue nikmat-nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, mbe saq entan seneng, mbe saq entan jemoh, saq beng pelungguh tetiang nikmat nike, ye entan tekedu. Pasti tiaq taoq kire-kire napi toq tiaq kedu. Adeq saq jemoh, adeq saq seneng, saq beng pelungguh tetiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tetiang nikmat niki. Bu adeq saq seneng, adeq saq demen, ye toq tiaq keduan nikmat-nikmat saq tekican nike maraq nike. Tentu ye tekedun gaweq pesuruq-pesuruq, dan ye tekedun jaoqan pembalaq-pembalaq. Nah, niki care tiaq syukur saq paling sempurne, nggih, menurut base ulama. Tenenaoq isiq ate bahwa selepuq nikmat dateng langan Allah, kemudian tepuji Allah kadu lisan, nah, kemudian tekedu anggote awak niki gaweq pesuruq-pesuruq Allah, dan tekedu jaoqan pembalaq-pembalaq Allah maraq nike. Nah, bu eleq sembahyang pun ie maraq nike. Nah, baruq kan care tiaq bersyukur saq paling sempurne telu. Nah, bu rukun sembahyang saq 13 nike pun, ie tebagi malik jari telu. Araq tekene rukun qauliyah saq tegaq, rukun qalbiyah saq tegaweq isiq ate. Araq tekene rukun qauliyah saq tegaweq isiq lisan, saq tebace. Araq tekene rukun fi'liyah saq tegaweq isiq anggote awak. Nah, ie len tebagi rukun sembahyang saq 13 nike tebagi menjadi telu. Qalbiyah, qauliyah, fi'liyah. Nah, ton terhimpun eleq waktu saq bace tahiyat nike. Lisan pelungguh tetiang ucapan asyhadu an la ilaha illallah, kemudian ate pelungguh tetiang la ma'buda bihaqqin illallah, ndeq naraq yaq sembah setetu-tetu melainkan Allah, kemudian tijuk niki betijuk kan maraq nike, telu sekaligus. Qauliyah, qalbiyah, kance fi'liyah, jadi dalem saq betahiyat nike. Ye kembe bun tijuk kadu betijuk, sengaq base ulama, urat tijuk niki ye langsung nuju ate. Urat isiq tijuk niki. Ye langsung nuju ate. Nah, ye but ndeq kadu kerigi, ye but ndeq kadu ine-ine, ye but ndeq kadu jari tengah. Sengaq urat isiq tijuk niki ye langsung nuju ate. Sengaq ie toq macok saq telu. Teucapan isiq lisan, teyakini isiq ate, tebuktian siq amal perbuatan. Waktu saq kene asyhadu an la ilaha illallah kan, ate niki ndeq naraq yaq sembah setetu-tetu melainkan Allah Taala. Kemudian tijuk niki betijuk maraq nike. Nah, ye bu sembahyang niki, ye care pelungguh tetiang bersyukur ojok Allah Taala saq paling sempurne melalui sembahyang. Silaq tebeng contoh eleq beliau-beliau, nggih. Para tuan guru, tuan guru, para ustaz saq pecu-pecu sembahyang nike. Alhamdulillah, tekican sehat siq Allah Taala, walaupun lingsir-lingsir, walaupun wah toaq-toaq ke base pelungguh tetiang niki. Ndeq napaq tekican ope. Ndeq tekican mene-mene, tetep tekican sehat isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Contoh Maulana Syekh saq aran di Pancor kan usia beliau hampir ratusan kan, maraq nike ndeq uwah ope. Kemudian beliau saq leq Praya, guru pelungguh tetiang niki, Tuan Guru Haji Muhammad Najamuddin Ma'mun. Kemudian siq leq Bermi, Tuan Guru Haji Muhammad Ridwanullah, maraq nike. Pokok beliau-beliau niki, ie tetep tekican sehat siq Allah Subhanahu wa Taala, sengaq selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah melalui pelaksanaan solat niki. Kan beliau-beliau niki ye tekun, ye istiqomah leq dalem saq gaweq perintah solat niki. Bu salah sopoq contoh saq masih idup mangkin kan Papuq Tuan tu laguq lie. Tuan Guru Haji Nuruddin yang araq niki. Alhamdulillah, dalam usia beliau saq sanget lingsir kan masih tekican sehat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki ruen bukti beliau saq tetep syukuri ruen nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pelaksanaan solat niki. Syukur saq tekican due penenteng, syukur saq tekican due kentok niki. Angkaq tetep pencedang penengah penyeriuq beliau niki malah niki. Syukur ojok Allah Ta'ala saq tekican due ime, due nae. Syukur ojok Allah Ta'ala saq tekican due loang idung, sekeq loang biwih. Syukur ojok Allah Ta'ala saq tekican daraq, urat, tolang, isi. Syukur ojok Allah Ta'ala saq tekican kemaluan julu, kemaluan mudi. Nah, ie kene nike sembahyang-sembahyang saq tegaweq nike. Nah, terbukti nike leq beliau-beliau saq tekican keistiqomahan isiq Allah Ta'ala leq dalem saq gaweq perintah solat nike. Bu ndeq naraq pelungguh de tiang niki yaq keraguan malik, nggih. Silaq teyakin bae. Bu care teyakin nike berembe pun kerepot, ndaq tebae yaq sampe ndeq gaweq maraq niki. Ndaq saq uwah saq tekican anu lumpuh laguq ndaq mele yaq gaweq. Mangkin mele nggih. Mangkin mele tenunas ojok Allah Ta'ala, adeq saq tekican bae keistiqomahan leq dalem saq gaweq, terutame sekali perintah solat. Sebab leq dalem sopoq hadis, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Leq sekian kelueq amalan-amalan panjak, leq sekian kelueq amalan-amalan manusie, saq paling julun yaq tehisab, yaq teperiksa eraq to akhirat adalah sembahyang. Lamun solah sembahyang nike, ian solah selapuq amalan-amalan saq lainan. Lamun bermasalah sembahyang niki, ian bermasalah selapuq amalan-amalan saq lainan. Nah, bu mangkin indang leq idap saq idup berumah tangge, nggih. Lamun mule kenaq care ie gaweq sembahyang nike, sesuai dait rukun syarat saq wah ketentuan leq dalem ilmu fikih, insyaallah ie tekican aman keluarge. Amin. Enggaq entoq rahasie leq sembahyang nike. Segale bentuk usahe pelungguh de tiang niki yaq tekican sukses siq Allah Taala, napi bile sembahyang niki teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, bu niniq teterimaq sembahyang niki kan ie araq ilmu. Ie bedoen syarat, bedoen rukun maraq nike. Nah, ie lah bu tewajib saq teparan aran ngaji nike. Adeq taoq napi syarat, napi rukun, napi saq batalan sembahyang nike. Sengaq lamun wah sembahyang nike sukses, selapuq urusan-urusan pelungguh de tiang saq lainan yaq milu sukses. Laguq lamun wah sembahyang niki bermasalah, selapuq urusan-urusan pelungguh de tiang saq lainan yaq milu bermasalah. Angkaq andin jaq iniq kucar-kacir atau kurang aman, kurang harmonis lah maraq nike, kurang nyaman leq dalem rumah tangga. Dendeq rase leq lalo endeng syarat, endeng wah. Periri sembahyang, terbaik. Periri sembahyang, lalo ngaji adin kenaq care gaweq saq teparan aran sembahyang niki. Insyaallah, yaq tekican keamanan, kenyamanan isiq Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga Allah Subhanahu wa Taala sendiri berjanji, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Ie tetu-tetu sembahyang niki yaq cegah atau yaq jaoqan pelungguh de tiang langan segale bentuk kekejian dait kemungkaran. Napi sebab? Sengaq solat nike artin hubungan. Terhubunglah pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Taala melalui sembahyang nike. Nah, kemudian demun terhubung ojok Allah Taala melalui sembahyang nike, bu Allah Taala yaq jaoqan pelungguh de tiang niki langan segale bentuk kekejian dait kemungkaran. Napi maknen keji? Selapuq pegawean saq rugian diriq. Napi kenen mungkar? Selapuq pegawean saq rugian diriq dait rugian dengan lain. Nah, bu yaq terhindari, yaq tejaoqan siq Allah Subhanahu wa Taala, siq sebab sembahyang nike langan segale hal saq yaq rugian pelungguh tetiang niki maupun saq yaq rugian dengan lain siq sebab pelungguh tetiang niki. Nah, siq berkah sembahyang saq pelungguh tetiang laksanaq niki. Nah, sekedar niki muzakarah te leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kekhususan tipe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selapuq keluarga beliau, selapuq sahabat beliau, selapuq pengikut beliau, dan selapuq umat beliau sampai dateng jelo kiamat. Syaulillahi lahumul Fatihah. Bismillah. Kekhususan tipe dengan toaq saq mame, dengan toaq saq nine saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunia, dan kekhususan tipe mentoaq mame, mentoaq nine, selapuq keluarga dengan mentoaq